Dolphin, dolphin. Lake itum chetongthi pulo ke. Itum pini abang a-vlog abang lapulo, nangtum thumbnail kelang pen chini-etpo, alam abang ke nangning repi. Ne chini. Ta nangthan pha ya. Pini a-vlog abang ke pulopo. Itum koka kejui dam. Lasi pini abang ke lalo. Koka kejui dam, yo hadak koson ma, yat ma. Damder dingpiklo neta, lasi pini abang ke hadak kejui dam. Lasi koson ma lang-an nang. Langdam rapet nang lasi. Neli dei ke langdamlo pulote nanglitum aphanta nangpaklang ponpo. Anke nanglitum yo chinilo ke, lake itum angbong lo ke. Lasi nanglang tha. To non abang itum dak Phelangpi nanglelo, pulopo kecho ahormu dak, kecho dam aphan pini son sonni ahormu itum nampon. Amatsi non abang dak sangkok Phelangpi along lasi yo la, lo Phelangpi lo yo. Phelangpi, ba pila kini Kheroni le Phelangpi. Phelangpi pen abang methang alam pen lo. Kheroni pen abang alam pen lo lasi. Methang alam abang si baphrang ni mati di lasi Phelangpi lo yo. Non itum dak dolo yo. Lasi nanglang subo itum non dak pen ahormu nampon nang itum non dam subo. Lasi stay tuned. To, non abang ke yo, nalo to ke chinilo ke di nangtum. Non abang kedo ke Amreng yo. Theklong lo bo. Nangpaklang pame bo dei, Amreng Delong nanglelo non itum. Alomso dak kesang ason lo puma yo. Alomso dak sang lang. Yo lasi nangpaklangpo dei, aber nangpaklangpo lang yo. Theklong lo bo. Lapu abang non hala pulopo ade RCC Delong selam bom lapu abang. Laso Delong lang pen nanglitum gamer pulote nanglitum nalo. Nangning doi di. Bridge camp ya. Non abang ta bridge camp ave he, non nelitum non abang ke. Yo lalo. Lang abang pute asapso cheho chet arve jang mati di. Asapso cheho chet. Yo, non abang ke nelitum nanglelo. La abang nelitum ke abang gari lo yo. Theklong lo ke di. Non abang itum dak nanglelo yo. Kopa nanglelo. Pini abang ke abang arleng dopik lapen yo. Nangpaklang thu. Nanglelo. To non abang nelitum dak kesang di nanglelo yo. Non abang nelitum dak si dolo. Mama pen si ke abang nangpaklangpo dei. Lapu ke iklo. Nge lapu ke theklong lo bo. Chakra. Comedian nangtum chinilo ke di, theklong lo ke. Lapu dei. Nangdo dei. Comedian lo, ke lapu abang, lake pine lo, actor lo lake. Sarti hini ni lo actor lo. Yo, mane ta pini abang ke chance keme man ke pini ta grab un delo latum long yo. Nang di long lo ma. Itum ta kecho van cho van ke lale yo, biok. Biok. Ahan si van, umpor ke an ta dui. An abang men met chat lang. Non hek bom lo yo. Lapu actor ke hai abang yo. An serve bom lo yo. Yo. Kardom, neli men Biren Singh Terang. Aphrangsi nanglitum aphan choro lo. Lapen ladak ilitum Koka Sarpo, la ilitum West Karbi Anglong Koka along si do, ladak langmepi. Lasi nanglitum ta vang tame. Laso adim along kevang pen nanglitum mesen mesen pen kelongji. Langvai lang, langjeng punoi, lapen ke ladak kevang pen kecho ke-un pusitame, pastor kang kita nangpo. Pini bongsa puno, pini sedai pangabang kita nangji. Lapen laso adim along nanglitum ta vangtha. West Karbi Anglong along si do lapen Koka. Si langmesen, lasi nanglitum ta kevang aphan ta chunili lo dam. Kardom. To non abang yo mane dak vanglo ma chetong chetong selo. Non neli chetong pon thulong lo lake Karbi Anglong along mane choreographer alangli kethek nai, Konok Bordowoi. Yo alangli lahenlo. Kardom, আজি ভাল লাগিছে, কোকাত আহিছোঁ। মানে এনে ফুৰিম বুলি আহিলোঁ, লগৰকেইটাক লগ পালোঁ, একে ছ'চাইটিত কাম কৰা আমি, ফিল্ম ছ'চাইটিত। আৰু আজি ডাপৰ গাই ইউটিউবাৰক লগ পালোঁ, ভাল লাগিল। আৰু এইটো চেনেলত ছাবস্ক্ৰাইব আৰু লাইক কৰিব আৰু শ্বেয়াৰ কৰিব। Kardom. Thank you. Lang chinilo lang suna. Yo, sob ta ready lo, lang chini time phan. Dolphin, dolphin. So hi guys, you're watching the Poor Guy YouTube channel. So we are here in Koka, West Karbi Anglong, the blue paradise. As you can see behind me, it's covered by a blue color. It's a very pure and very cool and very fine water here. So you can come for some bathing and some for picnic. It's a very beautiful place here. So you can, yeah, you can come for some shooting also. So please subscribe this channel and do like, share and comment. Thank you. Kardom kadokave, labangso Poor Guy laso YouTube channel along kelang kadokave korte lapen ingkir atum anta kardom pajirlo. Pini ladak nelitum nangkejui labangke Koka Sarpo, lasi Karbi Anglong arat do-an pusitame laso Koka labangso view point along vang tame, vang mesen, lapen kelang atum an pusitame ladak kapater-tedetji aphan choningri. Kardom, neli Sanjoy Ingti. Ahok lo dak Koka, ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong along picnic spot mate kelang ning sampik adim kelang ning klung jap chenam, lasi lake vang arat atum an sitame ladak vang pen chepangthirvekji aphan mate kelang pen lapu ansose kachepalangji aphansi neli ahin pen chihek pen pachini cholo, kardom. To, non abangke pilo po, eson ning rong meme lo non dak alam abangke pilo po, non abangke IB inspection abang lo abang non pilo po dak selam bomlo alam abangke. Pine lo dak phala long-e nangkesomlo. Lahelo non tangte lang yo. Mo tangte nane ne akhai lo pen vang pusa dak sang pekok pekak yo ma dam un-e che. Pine ahut pusita dak sang long, sang long avarsai atum long pulo. Labangke lasi mepiklo, lasi chorolo alanglitum aphan pusitame sai kevan thek apot. Alanglitum aphan chorolo, arnam hirjume ansose alanglitum padonang. Lapen non abangke nangpaklang thupo, pilo parking. Winter vacation ahut mo ke alam abangke dak arleng dopik pik mati di. Amat gari parking adim ave, lata abang selam-etlo. Non abangke nangpaklangpo. Jo, non pilo po, parking. Parking adim lahenlo yo, parking plot ke yo. Dak selam laplo. Tiles yo, paver block si abang selam pamelo. Kelang meso li. Ali racham pi ekdom, ali racham ansose itum pilo po, kipi pilo pulote yo, langmepik lang, ansose langmepik lang. Lapen ansose nane ne ahin ahin khei lo pen pusitame dak itum Karbi Anglong nangkelang laso nangke-explore dak Koka Sarpo nangke-explore ji aphan dopik lang lasi. Lason jongsi itum mane pangthir un thek pulote ansose mepik lang lasi. Jo. Non dak dopiklo alam ke IB ta do-etlo. Anke non aphrang ke barpi barso kedo adim ta do he, do pusitame mane me-o-e, non abangke ekdom mesen me ekdom permanent ajat si abang selam pame pamelo non ke barpi barso kedo adim ta. Yo lalo. Anke hala pilo po, ali abang nangpaklangpo dei ne. Ali nangpaklangpo non, dak kevang ali ta mepiklo. Jo, ali lahenlo yo. Ali abangke lake hala main road, pilo po. Main road along pen ladak mane hala to Koka Sarpo nangle thor an lake paver block si kedan jo theklonglo po. Mepiklo non ke, kai abangke ekdom pu Harlong Boroi angse lapen longlor dopik seta non abangke abang selam pamelo. Jo. Jo, labang pote chorolo lason mane kaselam la mane mepiklo, la tovar abang pote chorolo piklo lasi. Pini kevang atum dopik yo. Hala bike gang atum do ke pu yo. Abang kevang ahin ahin pen vang atum dopik lasi. Lasi chorolo lason, lason kapalang ni ali racham kipi pon thek apot lasi. Lang chinglu tanglo, itum ta lang chinglu jat along ke non abang ke hem dam aphansi ready lo, lasi pini a-vlog abang nanglitum lang mesen pulote like pitha, subscribe tha lapen bell icon abang ke tini ri nangtum kaike ta mane ne video kelang verji aphan lasi.